Hello. Maya pagat panapon po, magrosaryo tana po. Indung alang musing ke kake daralong ban adwan mo king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa dyan mong kapadanan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyo ning igpampo ning anak ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko king Joseph pang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo. Pingagliking upaya ning banalay Espiritu, may bait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Ponsyo Pilato, mi pakuya king krus mete at mi kutkut, tinipaya ka ring mete, king katungal do sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makalukulok wana ning Joseph pang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka rin mabye ang pon may nga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pami sa makading santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasublirang meding mete at king bie alanganga. Amen. Ipami ayat siya banwa misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo kaya tisulip antibanwa. Ika kanan mi king Aldo. Hibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kaya pa'y Saul kintukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka, nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoin sa jarang ligayon, bat king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. Ding limang misteryos ding ligaya. Ing mumunang misteryos ding ligaya, ing pangasubli ng Mebye Jesus. Ipami ayat siya banwa, misambanying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ipamintuan ing lub mo kaya tisulip Ing antibanwa. kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poning patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kaya pa'y Saul kintukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka,
nuan ka karing sablang babay, at manya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at manya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mong kay king apining impyerno, iyuli mo ligaya banwading sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayop Apostol. Pakaluluan mo kami. Ing kaduang misteryos ting ligaya, ing pamaytas na banuang Jesus. Igpami at yung kabanwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lob mo kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawol kintukso. Nunay ikabos mo kaya king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya pa naman ning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka.
Tuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at tsukeka. Nuan ka ring sablang babay, no niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpang, pon king anak, ang pon king Espiritu Santo. Antimo insadyarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, iuli mo ligaya banwa dig sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol. Pakaluluwan mo kami. Ing katlong misteryos ng ligaya, ing pamanipaning banala, Espiritu kareng apostol. Ipami at kabanwa mi sambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king Aldo, ibigay mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang puaning patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kaya pay Saul, kintukso no na ikabos, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ganit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka.
Nuan ka karing sablang babae at nunya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos at tsaka ka. Nuan ka karing sablang babae at nunya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ingin ng Diyos at tsaka ka. Nuan ka karing sablang babae at nunya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanangga. O Jesus ko, patawaran mo ang kasalanan mi. Iligtas mo kay king apining impyerno. Iuli mo puligaya banwa di sablang kaladwa. Lalong-lalo na ret ang mangailangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol. Pakaluluwan mo kami. Ing kapat na misteryos ning ligaya, ing pangadala na banwa ning Birhen Maria, kaladwat katawan. Igpamiensyo ka banwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ning lob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Ang poni patawad mo, kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangay mo kaya paisawal king tukso, noon ay ikapos mo kaya king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, nuan niya panamaning bunga, ning atyan mo'y Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngeni ang pon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alanganga. Amen.
O Yesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kay kingapining impyerno. Iuli mo ligaya banwadi sablang kaladwa. Lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol. Pakaluluwan mo kami. Ing kalimang misteryos ng ligaya, ing banga korona na banwa ning Birhen Maria, ang timong reyna ning banwa at ning yatu. Ipami at siyo kabanwa misamba ni lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, ipamintuan ning loob mo kaya tisulip antibanwa. Ang kakanan mi king Aldo, ibiyam kaya kami king Aldongeni. Ang puaning patawad mo kaya kami rin sala mi keka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Pangay mo kaya pa'y Saul king tukso no na ikabos king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king higpa, ampon king anak, ampon king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligay, ba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga. O Yesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, iuli mo ligaya banwa di sablang kaladwa, lalong-lalo na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, Amayap Apostol. Pakaluluwan mo kami. Birhen ka pong kalinis-tinisan ninyang bayo ka manganak, Panalangin panalangin mo mo kami. kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ing duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-tinisan ninyang kasalukuyan mo ng manganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karing sablang babayi at nuan niya pa naman
ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kaninisinisa na niyang kay bat na kang menganak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka. Nuwan ka karing sablang babayi at manya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngenit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Reyna, indong mamakalulubi, ang ponyo mo mangga panaligan mi. Bapo Reyna, ikangausan mi, ikang pepalakwan na yanak ng Eva. Ikang pangisnawanan ming malalam, daralong ke mangga tatangis ke ni king karinaning luwa. Nga mo na waryo, patulunan mi, balikdan mo kami karing matamang mapamakalulu. Ang ponong mapupus na ing pangalako mi ketis sulip, ipakit me kaya kami Yesus, sa bunga ng masampat ning atyan mo, o malugod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santa Nginduning Diyos. Bami nga pa yung tuliran na bang naning pengako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo, o Diyos ming malugod ang patning bugtong mga anak, kimbiyena, kamatayan at pangasubli ng mebye. Pekebuta ng mipagkalam kaya kami ing ablas ning biye alananga. Daptan mo sapo, kimpaulining pamigaga na kami, karing misterios ning kasanto-santusan na rosaryo ning Birhen Maria. Atuldan ming kalamnanda, layon akam tanmi ing pangakura, king uli namo namang Heso Kristo ang ginumi. Amen. King lagyo ningig pa, ampon ning anak, ampon ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Magnobena tana po. Indung alang musing ke daralong ban adwan mo king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin miya bansaming beitan at ding sablang bansa diyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyo ningig pa ang poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, ang timong anak na ninwanayin duta mo, makatipon tarap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para kinganggang kailangan tamo. Uli na ning etama tampang anak, aduan tapa mo ing pakalulot kapatawaraning Diyos. Mapamakalulungig pa, tinubod me ang idibinong anak mo, banat busana kami, kapamilataning kamatayan no, at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kaming anak mo, ban mi kakalugod kami kang Kristo. Emo may katapilan king milabas sa panahon, kelingwan mi iting mata sa dangalan. Mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan dako. Mapamakalulungig pa, patawaran mo kami. King pamanisiming mataktak king kasalanan mi. Adwan mi ing pakaluluan mo kami. May biyebiyeke sana kapilan man, anti mo ang tunay mong anak at tapat. Mariang alang dungis, talaning munag, me pili bayuing pamaglalang,
magdalang tagumpelaban king marok, ampon paman at bus, king ketawan, damdaman mo sanaing kekeng dalong, lawen meeting yatong tilpakan mo, iya chat mong gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, Induning Diyos, parangalan, mingke kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panlualo mo, kesa iduming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo, sana ing kekeng dalong, lawen meeting, yatong tilpakan mo, iya chat mong gamat mo ke kamingan, Mariang alang dungis, Induning Diyos. Panalangin ng nobena. Pakamala na induning alangangang sao, manibat king krus, si Jesus binya nakakaya kami, ban maging indumi. Ikaw ang maganak ang dili, ing malugod dili ka rin sablang indo. Malugod mo keng balikdan ni kaming kekang anak, ngayon adwan din kekang sao, king hanggang kailangan ni, lalong-lalo na. Inya nga tiyo kapwa ketiking yato kaluguran na indo, birian mong di na kaking kasakitan na ning kekang anak. Unining sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampon kapanaligan king lugod tingig paning Diyos, tinggap mo yung kayang kaburian, agyang emo atalus. Ikamiman, atin kayang krus ampon kapag subukan, pamisan-misan may bugno kayang bisaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indo, idake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na, ing lugod ning Diyos kaya kami, king pakibatanongan ding panalangin mi, king bagay anong makananulang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalami ang krus antimoy dibinong anak mo. Sopan mo king makatalus, king nino mandarake king krus ng Kristo, alang salayng dumakeya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na ido, ning isipan malaring kekeng pigagap, mo pabusta ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul iglugod mo karing aliwa, saupan mo kaming aya po sanda ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pagan mo mi keka kekengindu, insopan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon magingalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at dingalang kapanintunan, pamatulan mo laring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, detang hanggang linapastangan keya. Lusok pa kamala na indo, sopan mo kaming manginlag king kasalanan, amikawani kaya kami, kingig pangatsubanwa at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indo, at panatag kaming manalig king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indumi nga lang hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo la ring kekeng pamilya,
king malusok mong lugod indo. Manano na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metong at metong kapilanman, at mikalugod la. Antumonong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bindisyonan mo laring sablang pengari, luguran dalasana at pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Ibiera sanang parati karela, ingalimbawa na ning tunay biye Kristiyano. Saupan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ang ding anak, banluguran dala at igalang, ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karin milalalong ipanibala, ring kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal king dapat ming dikilan, bangawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan nening kapayapan, ing kaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale, karin Nazaret. Ika ing kaming uliran, saupan mo kami, bandagul aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing para ming tao. Ban kanita, ing katuliran ang pon kapayapan, masayang mag-ari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanan kingindo ni nga langanggang saw, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kaya kingindo ni nga langanggang saw, Panalangin mo kami. ikeng makasalanan mamasa kami kaya ka. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban mikatmon kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutuking lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malugudaindo, sopan mo kami. Banaldo-aldo, lalo kaming maging kawangis ng Jesus, antimoy ka. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy kaya kanganak, Jesus. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pang makikaluguran miking Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na emi sinisyan. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban parati ming pagdulapan ning pakalulunat kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban atalos mi king ing Diyos, magsalita kaya kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban aldo-aldo, manalangin kami king mitmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban atalos mi ingulagan ning pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban daguling lugod mi kang Kristo ang pon karing paraming tao, kapamilataning maralas apa makinabang. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban igalang mila, ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban apakilala ming dangalan na ning pamagobra, kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi, king mipnong sipagan at kalaw sa nalug. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban patawaran mila manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban akilala ming dewa ka na ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengati namang mapiperwisyo karing aliwa. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibansyana ni ting yatu. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad, king espiritu ning tapat apaman yuyu. Malugudaindo, sopan mo kami. Baning banal espiritu, tayranet pasiknangan ni Santo Papa Francisco, ding obispo, ang ponding pari, lalong-lalo na kaya kaming kura paroko yamong may. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakalabokasyones king pamagpari at biyeriliyoso. Malugudaindo, sopan mo kami. Ban adalami ang beluan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kaya.
Palugod ay Indo, saupan mo kami. Banking nanumang ato tuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan, kinging Diyos iyang makiupaya kaya kami, ampon king sabla. Palugod ay Indo, saupan mo kami. Banking oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinaning igpang at subanwa. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ampon karing paraming tao. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Banding kapatad ming mayango na bie, agad na lang bidakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod ay Indo, saupan mo kami. Ngeni tahimik tamang manalangin para karing sarilitang kapagnasan. Banala Maria, saupan mo kami karingkekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilugan na balayan ning Diyos. Manano na sanang mipayabot ngan kaya kami, ingalanganga mong saw. Gino, binyeme Maria kaya kami, ban magingin duming makatalagang sumawap kaya kami, king balang penandit. Ibiya mo kaya kaming grasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy adwan mo. Aliwaig mandining yato, yaning tulang ko, kupas o. Induning Diyos, induning Diyos, oy ning imbut ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, I Jesus abandi mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko king malat. Ipakit meing anak mo, anong no kumisadsado. Induning Diyos, induning Diyos, oy ning adwan ko. Nung miras na sa ing tawli kong oras, agad meng pakit kaku. Panalangin ng kapasalamatan. Ginoong Jesucristo, tunay at yuking kasanto-santusan na Eucharistia, sa sambanda ko, metulaya ingigpa, king iya ampon ika, mika metong kayo, at king kapamilatan mo, pakikasundo na ing sabla, king sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ningigpa, para kaya kami. Laos kaya sana loob magsalbat karing kasalanan mi, at layon keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya, ingalanganggang igpa, para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage, keti king yato, para kaya kami. Abalumi lasanang gamitan masalese, ban kapamilatan do, daguling lugod mi para keka. Baboning sabla, pasalamatan miya ingig pa, ing tinubod na kakaya kami, peka maragol diling tanda, ning kayang lugod, ban ikabos na kami, at hanggang lelangan, kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye. Pasalamatan da kagino, ing binyeme kaya kami, ing mismong hindu mo, ban maging indumi ang alanganggang saw,
manano na sanang lingdakalakalam at inggapmi, uli ning kayang pamamilatan, at lalong-lalo na uli ning pamagnobenami. Di na kaming lalong maragula kapanaligan, king malugod ng pakalulu ning Diyos. Ampon king alangangga ng sao, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilanman, ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili ke sana king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan at Trinidad, Igpa, Anak at Banal na Espiritu, biyabiyeng dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, ang gaking alanangga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginong Hesu Kristo, piyako mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Ban ipakit mong masala kaya kami, ing ulaganan ning kainan at kapibabataning tao. Malugod mo ang pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mo ing datasan ng hanggang atin kapanamdaman, pahuli ning sakit, akilala ra king makabilang la, karing mepili ayaw san mong nuwan. Sopan mo lang makatalos, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pangakabos ning yato. Amen. Manalangin tamo, Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak. Depat mo'ing pamanatbos king ketawan, king mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo, king sakramento ning Eucharistia. Sopan mo kami bandagul alang likat, ing bunga ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for our sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilagyo ning igpampo ning anak ang po ning Espiritu Santo.
mayap agat panapon po karing sabla. Kaniting banalamisa yabetala karing kekatamong panalangin, ding kapasalamatan ng balayaning maya papastul, lalong-lalo na ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Dali Kanda, Carmelita Manyalak, at Gloria Matic. In special intention, the Encarnacion Bernardo and family, Jessie Salak and family, Maria Manalo and family, Maria Norin Mendoza at Jennifer Martinez. In quick recovery ng Nestor Reyes, Trinidad Dungka, Leticia Lopez, Crisel and C1 and family. King complete healing ng Amelu Bacani. Yulino sana king kayaryanang maligaya, ding kapatadtamong mayang unagye, lalong-lalo na i-angel, king kayang 9 days, antimurin ding Kaladwari Leonor, Noli Senior, Edwin, Jaime, Teresito, Juanita, Timoteo, Ernesto, Paulino Senior, Jerry, Clarita, Conrado, Loretta, Adelaida, Miguel, Lydia, Juanita, Segundina, at Javier. Antipona paraking pamagmula. O Diyos, akekeng talapaglualo, emukes sa kakalingwan, paratimeng pagkaluban, sikanan ingkekang balayan. Uling nung akayabera ka, agyang metong mungaldo, may gitming pakamalan, kesa karing libong aldo, no karin paman. King lagyo ng ipampo ng anak, kampo ng Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatili kay kayo, At keko antimurin. kapatad, abiabi at tamo po kaniting kapag masusyaning banalamisa, kaya katamo ya pong iyampang, ing kaya katamong kayadwanan, kapag nasan, at kaya katang panalangin, king pamagdebusyon tamo, king induning alananggang sao. Batangan pong maging karapat dapat, si siyang talapat panyawat kapatawaran, ding sablatang kasalanan. Ikang matulang tatanggap karing magtiwala keka Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mituturo nung makanano milang kilala ring tunay propeta Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mangalingwan ditman karing kekang kasunduan Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Dios sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo at kimpangapatawa da ring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biyela nangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa mayupaya at tutu, at kapamilaman maluguday pa, ing pamaningat mo miraras lipat ning angganan daring lahi at balayan, karing puso daring sablang mabye. Ding pader at tatalakad na pilatan mi, ning makapaunang pamanatol, malasaklasan na lalam ng lino ning mayakayat mong gamat. Itingan po adwan making kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, amabibi at magari kambemwat ning banal ay Espiritu, metong muking pangadiyos, manggaman, kingalanangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning Genesis. Dindam na yung migsalitang Abraham, ing Ginoo, king kapamilitaning meto nga malikmata, nga na. Katatakot Abraham, ako ing kekang kambilan, at maragul ing galal ay ibiyeko keka. Dapot nga ng Abraham, o Ginong Diyos, nanong ulaganan ning ibiyemo kanako,
nung sakaling matekong alang anak. I Eliezer ataw Damasco, apanibalan ko king pibale-bale ko, yang pamanan ko. Emo ko papigkaluban anak, at ing pamanan ko, metong ya karing alipan ko. Kanita, nga naning ginukeya, aliwa i Eliezer, sarili meng anak ing maging talapagmana mo. Tikine Abram, luwal na ning toldat nga na. Tala nga ka at lumawi king banwa, at bilangan mula, ring batuin, nung arapat mo. Makanyan la maging karakal, ding maging lahi mo. Bigtiwalayay Abram king Gino, at uli na niti, meging katanggap-tanggap ya king Gino. Kanita, sinabi na keya, ako ing Gino, akinang wake ka, ibat or, ding kaldeo, ban ibeke keka, iting labwad ay iti, bilang kekang bandi. O Ginong Diyos, baka nano kung abalong abandike iti, nga nang mengutang Abram. Pekibat na ning Gino, pagdala mo kung meto nga baka, meto nga babaeng kambing, atlong banduatwa, at meto nga lalaking tupa, at lumuna mang banduatwa, meto nga bato-bato, at meto nga pitsun. Dela na lareti keya, sigsag nala at binili ne ing kabangal, tulid ding kabangal na. E nala sigsag ding ayop, dikpandalang ayop abuitri, dapot inabuang na lang Abram. Inyang lalbog ne ingaldo, mi patuttudyang manyaman i Abram, at detangane ning makapal ang makatakot adalumdum. Inyang lumbog ne ingaldo at madalumdum na, dintoya ing meto nga kalang abubusok, at ing meto nga milalablab atukil, pilatanda ring mesagsag a animal. Kanitaya may kipagkasundo ing Gino kang Abram nga na. Babieke ing labwad ay iti karing maging lahi mo. Manibat king ilog ning Ehipto, ang gaking maragul a ilog ning Euphrates. Ing amano ning Gino. Salamat king Diyos. Dalit apakibat. Ing Gino ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. Ing Ginu ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. O minye kayong kapasalamatan king Gino. Maus kayo king keyang lagyo, sa blangkeyang depatan karing tao ke kayong sabyan. Dalit kayo para keya, dalitanan niyeng kapurian, ibali tayo ing makapagmulala ng depatan. Ing Ginu ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. Tumula kayo, ulining banal ng lagyo, bustan lang tumula, ring sablang sasambakeya. Panintunan niya ing Gino at ingkeyang sikanan, ing pamagdulap keya, eyusana kakalingwan. Ing Ginu ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. O lahi ng Abraham, ake kayong talasuyo, o anak ng Jacob, a piniloy na ning Gino. Ing Gino ya ing katamong Diyos, ding keyang kautusan, para king mabilog ayatula. Ing Ginu ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. Ene kakalingwan, ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangako, karing libo-libong henerasyon, ing kasunduan agewana kang Abraham. Ing pangako na kang Isaac, deti ti paranalangan. Ing Ginu ene kakalingwan ditman ingkeyang kasunduan. Parangalantaya po ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Nuan laretang tinupad king amano kambening pusong mayap at mapaminto at menatili ang gaking mikabunga. Aleluya. Ing ginumanatili ya kayo. At keka ang timurin. Pamamasa king maya pabalita,
agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. I Jesus nga nakaringke yang alagad, manginlag kayo karing propetang eto tu, daratang laki kayo, makabalat kayong tupa, dapat di kay kamatutwanan, aso lang gubat, ang mga bangis, akilala yun la king dapat da, makapanagtal kawaring ubas karing bonggambilya, at higos karing dapdap, alika, ing maya padutong mayap ya bunga. Dapat ing marok kadutong, may pakinabang nan abunga. Eya mamungang marok kabunga, ing mayap adutong. At ene man mamungang mayap, ing marok adutong. Ing balang dutong ay mamungang mayap, kuturan niya at gawan panangap. Makanya nyo lang akilala ring propetang eto tu, kapamilatana ning dapat da. Kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mayap pagat panapon po kekongan, Maya pagat panapon mo naman po. depressed o impressed, ne po. Kita pong mumunang pamamasa nung pekapakiramdam tayong istorya ng Abraham, wala mo madidepress ne. Uling hinaus ne man ning Ginoo, pero kitang oras sa ita, pamurin po mi kakayanak. Nyapin kitang panahon na ite, wari, maralas tang pisasabyan, inganak is a source of blessing. Nya bala mo nung mi kakayanak, mi sumpaya, alayang anak, alayang gabon, ne po. At magumpisa ng milalako mo naman, pag-asa. Anyapin naman ng Ginoo, may kipagkasunduya kaya. At nga nang sinabi, akakit mo ring batwin, king banwa, bilangan mo la. Nung agyumong bilangan nga na, makanyan lakarakal ding maging palipi mo. At kanang sinabi, dininaneng pangakong labwad, mukabud labwad no ne, the promised land. At kanita yung may gumpisang may kapag-asa, pasibayo, y Abraham, may naligya at migtiwalaya, kingapong Ginoo. Anyapin naman metong yakaring kikatamong pialimbawanan, metong yakaring kikatamong balik-balikan na istorya, y Abraham king kayang kasalpantayanan. King ebanghelyong dimdam ta naman ngeni, abama kay impress la kanu, dening propetang eto tu, deng eskriba, deng pariseo, deng talaturuning batas, hakit mo lakim pang piblas da. Wow! Nga mo, mga palawe ka talaga karela, uling at no king ka eleganti, king karelang piblas. Potang magsalita la, aro, wow mo naman, ne po, kareng lugar, anong luka rin lamaralas, karen templo, wow, kabanal-banalan. Yan ingkekang akit karela. They look so impressive nga na. Pero, kayo masyadong madadala karela. Uling, kumbaga, panlabas nga niyan. Palabas nga tang sisabi. Nung palabas ya, hanggang muking kilwal. Nyapin po, wari neng kay po tangating manalbe drama kay katamo. Kay ba't kiyak-kiyak niya naman, nga mo, nasabyan mo kayo, tuknang nakamok yan, nga mo, palabas yayan. Burin sabyan, tutu. Ale, makanya niya yung palabas. Dening sabyan na ning ginong tutuk propeta, kening ebanghelyo, palabas mo yan. Aliway palabas yung importante no neing panloob. Nga na, ing panloob. At iniakit tamo kang Abraham, kay mumunang pamamasa, pablasang libutad na nitang kayang kabilyan, may natili yang manwala, magtiwala, at kakabit na yung kapanaligan na alangaliwa, nune kay ngapong Ginoo. Hanyapin naman, may bunga yang mayap.
And he is not just depressed, but blessed. Nga tamo, may kitang blessed ining kay katamong bida kay mumunang pamamasa. Yamo naman po yung hamon kay katamo. Ngening aldongay ti. Tutu, utang lumawe ka makapadurot kay katamong ngeni, there are a lot of depressing situations. Karakal po yung makadepress kay katamo. Etapa may bakuna, etapa may luwal, etapa may kukanyan, ala pa mo rin kabiyayan, ala pa mo rin activities, ne po, kaya ka ma-depress. Pero ali, nganapen, ing kapanaligan mo, ing kapanwalan mo, ibye mo, kay nga pong Ginoo. King katataw liya nakit mo, inge ganaganang dapat mo, mamungang mayap, uling ing palabas, alang bunga. Pero nung paloob ya, ing kaya kang kapanwalan, kasalpantayanan at kapanaligan kimpilubluban mo, mamunga ka, mayap, abunga. Amen. Ing pangayat suring huwad a propeta, metong yapang masakit na problema ang gangeni. Makanano lang kilala ka ring propetang tune ng itinubod ning Diyos. Adwan taming pasala na katakaisipan ning Ginoo, bata lang kilala, kapamilatan ding karelang bunga. Nga tangan pong manalangin, Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Para ka rin pamuntok ng iglesia ng Diyos, itirurasan ng malino, ing katutuan, ban malagwarang antin dyan din tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Para ka rin pamuntok sibiko, para tila sanang maingat, karing ito tong talaturo king relihiyon, amalyaring magkapilit, manikwa king karelang panlalawe, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Para ka rin melin lang, kapamilatan ding huwad a propeta, akilan rasa ing karelang kamalyan, at magbalik la king kawan ng Kristo, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Para kikatangan, para tita sanang matalino at maingat, ban era kata alin lang ding mapamirait, ngunit bagkus, tapat tantok yan inturo ng Kristo, amiyat at kikatam, kapamilatan ding upaya, king kayang Santa Iglesia, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Tanggapan na sana yung Diyos, ing kapasalamatan tamungan. Iwili na sana, king kaharian ng maligaya, rin kapatid taong mayang nabiye, ipanalangin tala, king Ginoo. Ginoo, dinan mo keng tutong propeta. Ngeni, adwan tamo po, ing saritang kapagnasan. Ginong Jesus, ika ing dalan, parati mo kesa nang ipaglualuat ang tabayanan, painturo keka, ika ing katutuan, ama bibye, manggaman, kingalananga. Amen. Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para kekan magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos kapilanman. Mipuri ka Ginong Dios, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap niyang alakay ang pangmikeka, alakay bat king ubas at pipagalaning tao,
para kaya ka nagawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kaya katamong daon matanggap la arapaning Diyos simpang mayupayang tutu. Tanggapan na saning ginuiting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligayan kayang lagyo, king kay katamong kasaplala at ning mabirog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, ko'y pamimiglalang tanggapan mesa na itings kaya kaming sakripisyo, hanting meto nga banal na pamidibayan regalo, king pamidawon mi king mismong binyemo kaya kami, tanggapan mineman sana ing kalam ning kekang sarili. Itingan puwa, duan mi king kapamilata ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginu manatili ya kaya kayo. At keka antimurin. Yat nayo ren pusuyo. Makayat nano king ginu. Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karinoy pa, Diyos king alananggat lubos mayupaya. King lugod kaya kayang lelanganing tawat inyang mga intulid yang miparusan king kaya kang pakalulu kaya kayang kinabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Kapamilatan na ring ang helat ding sablang koro ning banwa, mit mong kapagbulalan lang sasamba arapan mo, ing siwala mi makisan metong sana king karela, kabang kakantaring mit mong tula, ing dalit ning kekang ligaya, niyang amingan sasabi. Banal, banal, banalya ing ginu, Diyos sa mayupaya. Mitnuya ing banwa ating yatu, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan. Mapalad dyan daratang king lagyo ning ginu, o sana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin kingambun ning kekang espiritu ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang may pagtaksilan niya't manyaman king lubnang tinggap ing pamaylasa kinwaning tinape at kabang pasalamata na kapirasone at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay Batdang Minapon, kinwaning kalis. At kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingkeyang alagad nga na, kwanan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti ang kalis ning kanakong daya, ning bayo talananggang tipan amibubu para ke kayo, at para karing dakal, para king kapatawaran, ding kasalanan. Daptan niyo iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo meteya, I Kristo sinubriyang medye, I Kristo datang yang pasibayo, king kawakasan ning panahon. Ini ang ening gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng biye daraon miya keka o gidu, ing tinape ning biye, ting kalis ning kaligtasan. Layon da kang patinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka.
at mapakumbabaming pagamwa mo. Kingi kami ngang makirake king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami nganting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap king mabilugayato, baniganap me king lugod muna kambening ke kaming Papay Francisco, Florentino ing ke keng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtod na kambening kapanayan king pangasubling miye at ding sablang meyango na biye. Amenalig king kekang pakalulu, tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mumi, pakaluluan mo kamingan, ban maging karapat dapat kaming maging karake king biela nangga. Kambening nuana Virgen Maria induning Dios, kambenang San Jose ingmal ng esposo, rinwana apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puriyan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ng Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. King mitmong kapanaligan at lugod king ipa, maustapu, king panalangin at tiruna ning Ginoo. Ipami at banwa, misamban niya ing lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiem ke kami king aldo ngeni, ampon ni patawad mo ke kami, ring sala mi ke ka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mayam kay paisaul king tukso, nunay kabus mo kami king marok. Ikabus mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, bangking saop ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at may pamingwa king sablang kaligaligan, kabang panenayan miyeng wana paninasan at panyatang ng Yesu Kristong ke kaming talapangabos. Uling keka ing kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman kingalang angga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kekang apostoles at ngeni sasabihan mo ke kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kaya kang iglesia, at agpangking kaya kang kaburian mayapan mo yung kakapayapan at pamisan metong ya, ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At keka antimurin. Ipakit tapoy, mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiem ke kaming kapayapan. Nyo'y kordero ning Dios, nyo'y milalako king kasalanan ning yaton wanla, ring may yaos king apuna ning kordero. Ginuyak matampang tanggap keka, dapat igkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasan ng gakimbiyela nangga. Amen. Ing katawan ng Kristo, Amen.
Kaya kayo pong kapatadming at suking karelang pibale-bale, na yeme katanggap king banal a komunyon, abayan niyo ko pong manalangin, king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ko, king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka, maigit king sablang bage, at pagnasan ko intanggapan da ka. Dapot, paulina ningening penandit, era ka atanggap king sakramento. Umekamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo wari, at suka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keko. Emus sana ipaintulot kapilanman, ing mikawani ko keko. Amen. Amen. Si Claude Tapo. Oratio Imperata. O mapamakalulu, ampon, mapagmalasakit ay ipami, lalapit kami keko, kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakalakasakitan ke kami, at may kamatena karing dakalataw. Adwan mingeni keka, imbalikdan mo kaming mitnong lugod, at yat-yat me ke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi, king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mula ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti e makasalikot, at bukod mo para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mo rin doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagularing ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, emula pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mularetang lilingap karelang. Pagkalaman mo lang alang-anggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami ngalang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong lub at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan ay indunin Diyos. Emus sana pisawiling nga krismikeka, king kagulangan mi. Nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanuwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami.
Panalangin kang San Jose, bapo talalingap ning talapagligtas, esposo ning Nuana Virgen Maria, keka ing Diyos penibalane, ing anak ng bugtong, keka i Maria, binili na ing kapanaligana, kambe mo i Kristo, mi katawan niyang tao. Nuan Jose, ke kami mo naman, ipakit mo ing metong kangibpa, at tayran mo kami king daklat nimbye, at ipanlalo mo kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamo, o'y pading pakalulu, gawan mo kesa ng metong kang Kristo, kapamilatan na niting sakramento, king laluming pamakiwangis kay yaketiking yatu, akwami sanang makirake king kayang ligaya ka rin banwa, anong nuya mabibiyat magari, manggaman king alananga. Amen. Bukas po, yapi na yung mumunang aldonan ng 3 masses para king Hindu ning alananggang sao po yung perpetual health. Alas 5 ya po ning panapo ning misa bayo ita, yapi ning rosaryo at novenario, 3 prayer. At king Biyernes, makanya naman po yung oras na ni tangkekatang schedule, Sabado po maginyang abak. Huling pong kating umisang panapon for the anticipated Mass. At ken Dominguya po, inka fiesta na ning Hindu ning alananggang sao. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimorin. bendisyon na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kekong familia, kilagyo ning ipapo ning anak, po ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat king Diyos. Maya pagat panapon po kekongan, Maya pagat panapon mo naman po.